Ngithatha lelithuba ngibingelela libandla laJesu egameni lika Jesu. Amen. Ngithatha lelithuba bazalwane ngiyanibingelela egameni lika Jesu. Amen. Lome phambi kwenu nguMalibongwa kaMsibi. Lokungetulu kwaku loko Jesu inkosi nemsindzisi wempilo yami. Ngisindzisiwe, ngiyamthanda kakhulu Jesu. Amen. Angemi lana ngekwekuthi mhlawumbe kungenxa yalokwa nalokwa, kodwa nami ngentela umusa ngalelinye lemalanga. Amen. Ngimile nje lana bazalwane kungemusa, impilo yami ingemusa waJesu. Amen. Umthandazo wami tinsuku ngetinsuku ukuthi impilo yami ireflecte lo musa wakhe njalo njalo, impilo yami ikhombise bukhulu bakhe njalo njalo, ngiphilele yena ngami wonke. Ashasha umhlabelela athi, "I am the evidence of the cross." It is my prayer daily ukuthi indeed let me be the evidence of the cross, ngihlale njalo ngiyi-evidence. Makuthiwa i-evidence, into lebufakazi ukuthi uyabona mawukhuluma ngesiphambano, mawukhuluma about the cross, ungakhomba nalapha ukuthi that is the evidence, because the cross was there, because Christ died. Nangiya Malibongwe uyaphila. Because Christ died, nangiya Malibongwe, he is what he is because Christ died. He is the evidence. Amen. Ku angikuthi akusiko lula bazalwane kuma phambi kwelibandla, akusiko lula to stand on this podium because awukemi nje per se, kodwa kufanele ukhulume lokhu as God would even come and utter phambi kwelibandla lakhe. Amen. So it poses a challenge much egameni lika Jesu, but we trust in the Lord ekwenteni kwakhe egameni lika Jesu. Amen. Uyinkosi nalamuhla bazalwane, uNkulunkulu longetulu kwabo bonke boNkulunkulu, uNkulunkulu lophakeme kunako konke. Igama lakhe ngempela liphakanyiswe ngetulu kwawo onke amagama. Akekho lo lofanana naye lo nkulunkulu lo lesimkhontako, akekho longalinganiswa naye. Lendlela lamkhulu ngayo bazalwane, this God is much even more real than even the chair you are sitting on. He's uNkulunkulu lophilako. Haleluya. UNkulunkulu futhi lokhona. Tikhathi tiyafika tendlule, kodwa lo nkulunkulu akagucuki, lo nkulunkulu umile njalo emalanga nemalanga, throughout every season. Ama seasons ayefika, ama seasons ayefika etimpilweni, but he's still the same God. Lokunye, you need to come to him with that mentality ukuthi mase ufike kuye wathi ukuthi yathi angisangenelani ukuthi what kind of a season is it, but Lord, you make sense, because wayekhona emandvulo umhlaba ungakasekelwa. Uthi makavela kuJeremiah uthi, "Ngakwati ngisengakakubumbi ngisho esibelethweni samakwakho, ngakwati." We serve a God losatiko personally and usati deeper than we even know ourselves. Hallelujah. Lo nkulunkulu lokhona nasentsambama, I'd like to tell you ukuthi that God is in our midst. He is not a respecter of men. Akabheki ukuthi kunabani noma kukhobani, kodwa nje uhlonipha kusho kwelivi lakhe njalo ukuthi once you gather, I am there. I'd like to pose you a challenge ukuthi. Sizachubeka sakhonta. Look beyond. Look beyond naku lokungazama ukuthi ukuphadamise, because we are before a great God. Lo nkulunkulu lomile inguna phakadze. Lithi livi lakho, emehlo akhe avuthe emalanga emlilo. Lithi livi, makakhuluma kungathi kuhaza emandla amaningi. Emlonyeni wakhe kuphuma inkemba lelo lenhlangothi totimbili. Kulo nkulunkulu lesiphambi kwakhe. We are not before men. When it comes to this place, coming here in fellowship in the house of God, hey, just know you are not before men. You are not before men. Le ndlela la ihlonipha ngayo ifellowship uNkulunkulu uze uyaveta. Lobhala incwadi yemaHebheru uyaveta ukuthi ngoba asikho entsabeni lebonakalako ngemehlo enyama, kodwa sisesiyoni, athi siphambi kwakhe uNkulunkulu entsabeni yakomoya esiyoni. Lithi livi kulenye indzawo, kule ntsaba, kuyona le ntsaba le, leyo ntsaba, upon this mountain kutawudliwa, hey, emanoni, kutawudliwa tintfo letimnandzi kule ntsaba le, in the very same mountain. And in this very same mountain futhi kuyawuhliphika nemisebenzi yesitha kuyona lentsaba le. Into kaNkuluNkulu ayidzingi ukuthi uzugadze a big event ukuthi uyakuphi. Kungathi usuka akuhostela nje a big event every moment you come into fellowship nalabangcwele. It's a big event on its own. Hallelujah. Ndocela bazalwane, sitofunza kafisha, sitobe sesiyathandaza egameni lika Jesu. We thank the Lord. Vele bekuliviki kuthandazwa. Sitowuthandaza even after sesifunzile live laNkuluNkulu. Amen. Ngicela abazalwane sivuleni kanye kanye in the book of First Corinthians chapter 15 verse 10. The book of First Corinthians chapter 15, sitofunza specifically ku verse 10, but we can start from verse 1. Lotosifundzela asifundzele ngeSiswati. Lwafinyelela kimi ngisezonwe, liza alazelwa kandlula, lwangisindisa, lwafinyele la kimi ngisezonweni, iza alwazelwa kandlula, lwangisindisa, lwangisindisa, lwafinyele kimi ngisezonweni, sezonweni za alwazelwa lwangandlula, lwangisindisa, lwangisindisa, lwafi. Alwaze lwa wanganula bangisindisa wangisindisa ngithi o baba ngiyabonga nangenhliziyo nangenhliziyo sengiyavuma ngiyavuma ngithi wena ungumsindisi ungumsindisi mina ngizokwethemba Ngothemba njalo ngisesemhlabeni ngizokukhonza zokukhonza futhi uthando ngithi o baba baba ngiyabonga nangenhliziyo nhliziyo sengiyavuma Jesu ngiyavuma ngithi wena ungumsindisi Jesus ungumsindisi wami ngizokwethemba ukwethemba ngisesemhlabeni sesemhlabeni ngizokukhonza zokukhonza futhi hey uthando thando ngizokwethemba zokwethemba njalo hey ngisesemhlabeni sesemhlabeni ngizokukhonza zokukhonza futhi uthando Uthando enhlizwe. 1 Corinthians chapter 15 from verse 1. Kuvuka kwaKristu ekufeni. Manje ke bazalwane nginikhumbuta livangeli lelashuma lenganishumayela lona nanemukela nalemukela namanje niseme kulo nisindziswa ngalo nangabe nisabambelele evini lenganishumayela lona nakungenjalo kukholwa kwenu kwaba lide no ngobe nami nganinika loko lobekubalulekile lengakwemukela ukuthi Kristu wafa ngenxa yetono tetfu njengaloko isho imibhalo nekuthi wembelwa wabuye wavuswa kulabafile ngelilanga lesithathu njengaloko yayivele isho imibhalo nekuthi wabonwa nguKhefase wabonwa ngulabalishumi nakubili emva kwaloko wabonwa ngasikhathi sinye bazalwane labebendlula bangu-500 liningi labo lisekhona naloku ngikhuluma nje ngobe labanye sebafa. Emva kwaloko wabonwa nguJakobe, wase ubonwa baphostoli bonkhe. Ekugcineni kwabo bonkhe wadzimate wabonwa nangimi lenginjengalowatalwa kungesiso sikhatsi sakhe. Ngobe mine ngingulomncane kulabaphostoli, bengingakafaneli nekutsi kutsiwe ngingumphostoli, ngobe ngatingela ngahlupha libandla laNkulunkulu. Kepha ngemusa waNkulunkulu nginguloku lengingiko, ngemusa wakhe kimi awuzange ube lite, kodvwa ngasebenta kakhulu kunabo bonkhe. Noko kungesimi kodvwa kungumusa waNkulunkulu lonami. Amen. Ngicela longaphindze sifundzele lo verse 10, maybe ngesiNgisi, in another version. But God's amazing grace has made me who I am, and His grace to me was not fruitless. In fact, I worked harder than all the rest, yet not in my own strength, but God's. For His empowering grace is poured out upon me. Amen. Then le lengiphethe, it's a King James. Ithi, "But by the grace of God I am what I am. And his grace which was bestowed upon me was not in vain. But I labored more abundantly than they all, yet not I, but the grace of God which was upon me." Amen. Ngizokwethe banjalo ngisesemhla Ngisesemhlabeni. Ngizokukhona Ngizokukhonza futhi ngothando Uthando enhlizwe. Siyakubonga Nkulunkulu longcwele. Siyakubonga wena losicalo nesiphetho. Sikuniketa lidumo Nkulunkulu. Wena lowasithandza sikhashane nawe. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Wasenta kuthi silungelane nababe uNkulunkulu by your love, by your grace. Silapha njena singilomu ngilomusa. Indeed, Lord, we are nothing without you. We are nothing without you. Lord God Almighty, we'd like to tell you we love you. Oh, we love you, Lord. Hey. Ngete Nkosi saqhubeka kungathi kunormal kanti bese siyakhohlwa ukuthi sivelaphi. We are here because of your love. Even at this time, oh God, speak unto us. Utembule ngalokuqaqako wena. Egameni lika Jesu Kristu. Amen. Bazalwane, inkosi ibeke kakhulu lamavi enhlitweni yami kakhulu, kwagcizeleleka the 10th verse lana lasifundza khona in talking about the grace of God. Uthi umpostoli Paul, kodwa ngalomusa I am what I am. Kodwa ngalomusa ngingiloku lengingiko. Asengikafiki lapho, sibona from the verses where we read, uyabalandzisa phambilini kwangathi kunetinto ladimensionako bazalwane, which lekumele kungathi tintfo letingahlale tivutha, bahlale batikhumbula njalo, things which ought to be effective from time to time. Kungathi ubakhumbuta letintfo, ubakhumbuta ngekuthi kumele bakucaphele ukuthi they are nabo kuma kwabo ku-based kuletintfo leti which they have to keep in remembrance, which things lekumele bahlale baticonsider njalo, tihlale tisengqondweni. Kungathi uthi in all your doings. Kuko konke leningaphishaneka ngako, kuko konke lekungagqwala ingqondo yenu, lokungazama to take your attention or to grab it, there are these fundamental things which you ought not to forget. Ngiconze kahle ngisafundza ukuthi ngabe why vele athi Jesu agcizelela uma in the Last Supper before aye kobethelwa, lithi livi wabaniketa sinkwa representing his body, wabaniketa liwayini representing ingati yakhe. One of the things latisho asabaniketa basanta, basanatha, basadla, wathi, "Do this in remembrance of me." Lokusho ukuthi kungathi uyabona Jesu uyasati umuntu ulula kukhohlwa ekhambeni kwendlela kwekuthi unguloku langiko because of what. Futhi it's possible to go uhambe esigaba lesidze ube sewukhohliwe ukuthi who am I, where do I come from, who am I, ngime kuphi mina kahle kahle, who am I, where is my foundation? One of the things that dimensionako umentiona the gospel, uthi, "I declare unto you the gospel." Uthi nginikhumbuta ngaleli vangeli. What is the gospel? Ngiletindzaba letimnandzi. What are these good news? Unto us a son is given, a child is born unto us. What are these good news? These good news, they are about Jesus Christ lo wehle emhlabeni. His mandate bekuthi sibuyiselane thina naNkulunkulu, sibe munye. Uthi umpostoli Paul, these things are the things on which you stand. These things are the things lapho khona insindziso yenu isime khona, ayikasimi kulokunye. Uba highlightela about the gospel ukuthi nginikhumbuta ngalo leli vangeli ukuthi nilapha nje nine nivelaphi. One of the things he mentions is the gospel, and uyaba abase ukuthi keep this in remembrance. Uthi this is the same gospel lengalishumayela kini. Kwakungathi in that time they were now beginning to see kuthola many different types of doctrines, some other doctrines which can easily beset them, bakhohlwe this doctrine lokuthi bona bangibo nje nabavelaphi, bavela from the gospel. And then ubakhuthatha ukuthi may they keep these things in memory. And then usaqhubeka asasho ukuthi what is this gospel? Uthi, by which ye are also saved. Nikhuluma and confessing ukuthi nisindzisiwe futhi nisatosindziswa. Don't forget the base of this, ukuthi base yako is the gospel, the gospel ngaJesu Kristu, ngaJesu Kristu. Hey, kuba ngathi iseyinto letayelekile ekhambeni kwendlela, kuba ngathi into ya Sunday school, kanti that is where the power of our salvation is. That is where the basis of our salvation is. Where do we come from? In fact, one of the reasons it seems like seyinto letayelekile, kuba ngathi ekuhambeni kwendlela sesifuna kungathi lo lokukwasa solid, but that is how as solid as the gospel can be. Imvelaphi yethu. Savela kuyo. Uthi umpostoli Paul makabakhuthata ngisho nekuma kwenu nensindziso yenu ilapha nje. Uthi ke keep this, keep that in memory. Unless you have believed in vain. And then so uyabeka ukuthi ngisanitshela ngalelivangeli ngani highlightela basic things ngalo of which your salvation is based. Uthi makangena la verse 3 uthi, "For I delivered unto you first of all that which I also received." Anguya ngumpostoli amkhulu nakangaka uthi nami this thing I did not contain it unto myself, but nganiniketanani ngoba inemandla lento. Uthi I delivered it unto you, this thing lengibonakala ngathi iyatayeleka, but it's so powerful mase ungena kuyo, inemandla lento. Sihlale sihlabelela sithi lifikile ivangeli esizweni sakangwane, uthi lelicilongo sakwaZulu, but sisho la sikhona khona sakwaNgwane, lilethile ukukhanya nezinhlanhla ezinkulu. Livangeli nje lilodwa lide ma revelation lide lokujulile. Livangeli nje lilodwa leli lalishoko ukuthi hawu, nakule ngakwemukela ngafika ngakuthululela kini. Oh, how that Christ died for our sins. Nayo nje lendlu inemandla, it's a balsam on its own. He came down, he died for our sins. That's a full statement on its own. Wehla wafa. Hey, wehla wafa. Kulokunye noma sifakaza noma sithole ithuba simemetela ngaye nje, uyathi ukuthi statement lesiphelele nje leso ukuthi cha, sitomemetela ukuthi Jesu wehla wafa. Sithuthe sambe sibuyela siyakhona. Kungathi kuyi capsule kwakona lokho nje, kunema ingredients lamaningi lathumbele tako lakuko. Bekentani Jesu makafa? It's not just a fairy tale, but he came and he died, he died. Hey bazalwane, he died. Kulokufa kwakhe kwakukuningi kunyakatiswa kwakunami nawe, kwakunemhlaba wonke amkhulu nakangaka babateka nakangaka, wehla nje wafa. He died because makakhighlighta la uhighlighta kunabokhoma yabona ukuthi nje wafa nje. Hey, athi Paul yena, the same apostle, in another passage, kwakubonakala even ngathi on the surface kuthulile ukuthi awu, sowunyamalele lo Jesu lebeka sola sihlupha kangaka, kanti cha, Jesu uphakathi nemathumbu emhlaba. We do not know ukuthi bekwantakalani during those 3 days. Uthi ke Jesu wafa nayi lento le beyila kimi, it's powerful, futhi uma nikhohlwa kukholwa kwenu will be in vain. Bazalwane, uyathi ukuthi kukhohlwa akusiko ukuthi kusuke into from my mind inyamala. Kukhohlwa, it's ignorance, nginganaki ngento engathi akusekho lokhu, but ngiyakwati but angisakunaki in such a way ukuthi value yako ayingisiti zawo. He died. I received that and that. Uthi makasho, uthi he died for our sins according to the scriptures. So thi Jesu beka solo the scriptures, beka solo mfumbeleta, asola mveta as a puzzle, ukuthi nasi lesinye scripture is a puzzle about this Jesus. Nasi lesinye scripture is a puzzle about this Jesus according to the scriptures. And then uthi verse 4, in that he was buried and he rose again the third day according to the scriptures. Wafa, wangcwatshwa, and that he rose again on the third day even according to the scriptures. He rose again. Bazalwane, this gospel, noma ngawumhlaba soyishaya ngathi into lengathi iyadzeleleka kalula, noma singathi singena online sikhanze emamimi lahlekisa ngayo, those are the tricks of the enemy. This gospel linemandla. What you received is more powerful than any other thing. What you received wena personally, that's if you received it. But if you can live in ignorance of it, you will miss it. Kutofana nekuthi unesibhamu, ingqungqumela, but awusisebenzisi. You are trying your own strategies. Livangeli lingilona nje liphelele, liyinsimbi ledle tinye tinsimbi. We are living in days where the gospel selithatheke nje, lathatheleka phansi. Bazalwane, linemandla, linemandla. Sitha siyakwesaba lokho, the remembrance nalokwati ngaKristu, naloku lakwenta, naloku lakucedzele eCalvary. Wafa, wangcwatshwa, wavuka. Ayicabange, uthi nje wafa, he died, ngoba ngathi kuphelile, waze wangcwatshwa, and then he rose again. That is a statement lengakwenta usuke emagonso, usuke from north to south. It's powerful on its own. Remembering that, bese ungena ke kulenye ipart, uthi this very same Jesus kwakungathi naye, because umpostoli Paul bekazama kubabuyisa into remembrance of this powerful gospel they are in. Kwakungathi wabese uyalahleka, uyathatheka, ngoba uthi masekathi wabonakala kunaba, wabonakala kuKephas, wabonakala unto the 12, wabonakala unto the 500, wabonakala unto the apostles, bese uthi nami wabonakala kimi. This very same Jesus, uthi upon resurrecting wafika kulesigaba ukuthi naye wambona, wabonakala kuye. This Jesus. The verse 8 uthi, "And last of all he was seen of me also, as of one born out of due time." Uthi, "For I am the least of the apostles." That I'm not meet to be called an apostle because I persecuted the church. And then it's like verse 10, but by the grace of God, I am what I am. It's not by works, but ngalomusa ngingiko lelengingiko namhla. Ngingiko lengingiko lamuhla ngiphila nje. Ngibufakazi balomusa waNkulunkulu. Ngikuvamisa katheni kulikhura lethi umusa waNkulunkulu wanele bonke. Uthi lo uthi Titus lo musa lona sowembulwe kubo bonke abantu. This grace of God it has been revealed unto all people, teaching us. Uthi masekafikile a revealed ufika afundzise netinto lekumele tenteke nalekumele tingenteke empilweni yemuntu. Now so ungena la kuye Paul kuthi by this statement, by this gospel nami, this grace, I am that which I am. In fact, as bantwana bakaNkulunkulu thina, whatsoever we become, whatsoever live lelisiphesiva ngako, kumele kube ukuthi sakhiwe kanjani ngiJesu. Sakhiwe kanjani, usakha kanjani the master builder, which is Jesus Christ. Kufanele sibe ngilababunjwa ngiJesu, sifike into this position where we can testify on a daily basis ukuthi I am as malibonge by this grace, ngingiko lele ngingiko ngenxa yalomusa, ngingilele ngiko ngiyakhiwa ngenxa yalomusa. Konke lokunguwe kumele kureflect back to what Christ did, kumele kureflect back to who Christ is to you. Usimaqhubeka uthi, and his grace was bestowed upon me. This grace was not in vain, akubangangalide, which means that this grace ingefika empilweni yemuntu but ibe of no effect. Ingafika empilweni of a child of God, umfana lo tibita ngokuthi ungumfana kaNkuluNkulu, but this grace ingasebenzi because it needs a position kuthi isebenze and be fully in function. That is why sitha sizama ngako konke kusethele ama traps left, right and center, kungathi sesinake kona, kungathi sesinake kona, sisuke from what has to be our main focus. Sesaze satayela masivala sithi the grace of our Lord Jesus Christ. But what is this grace which we are talking about? This grace shothi it can happen that ingaba lide this grace. But the Lord is doing something different these days. He's raising a type of people labatokubuyela kuye Kristu lelekathi Isaiah, buyelani kulo litshe lenacetulwa kulo. People who will come unto Christ. Athi umpostoli Peter, nite kuye as to a living stone, rejected of men but chosen of God. Batowuthola lomsoqo walo livangeli, batothola lomsoqo of what Christ did, but you cannot get it unless you come unto him. You come unto him. These days aneke kukusite kukahle kwati lisonto netinqubo, but it won't keep you. In fact, asikhulumi ngekuthi ugcineke kuphela, but sikhuluma ngekuthi usore high as an eagle, as a child of God. Sikhuluma ngokuthi uhambe na Jesu. Lithi livi inokuhamba naye uNkulunkulu wase wanyamalala. We are talking about that gospel. We are talking about that gospel. So Kristu usemsebentini to make us to become. Jesus uyasenta to become. The more we come unto him, we are sent to become. Hey, ute Kristu mani ignoring everything that is trying to take your attention off him. He is that living stone. He is that living stone. Cela sifunze Acts 17 verse 28. Sitowuthandaza. Acts chapter 17. Verse 28. Ngobe siphila sihambe sikuye njengobe sinje netimbongi takini tisho netimbongi takini tishito tathi nathi futhi singumliba wakhe. Amen. For in him we live and move and have our being. As certain also of your own poets have said, for we are also his offspring. Umposo Paul lana makafike eAthens uthola lithuba ukuthi afakaze ngaye Kristu. Kulelo thuba uveta this statement uthi, for in him we live, for in him we move, for in him we have our being. That very same Christ, that very same Christ. Ma athi we live, ungathi when you talking of a living thing, you are speaking of an organism lephelelisiwe yakhiwa ukuthi this is an organism lephilako, iphila kanje. This is the form of lifestyle this organism lephila ngayo. Now uthi konke kodwa lokho sikwenta sikuye lokuphila. It is him losiniketa lokho kuphila. Uthi in him we live. Uthi makaphendvula Sathane Jesu amlinga uMatthew 4 verse 4, uthi man cannot live by bread alone. Ukhuluma ngalokuphila. Uthi man cannot live by bread alone, kodwa umuntu angaphila. Ngawe mavi onke lavela kuNkulunkulu. In Christ sithola kupheleliswa kwalokuphila. Uthi makakhuluma encwadini yaJohane chapter 7 uthi, hey, in him who believes, out of his belly shall flow rivers of living waters. Solo lelivi lihighlighta lokho kuphila. Kukhona kuphila lokuniketwa nguKristu longeke ukuthole nakulenye indzawo, but lokuphila ukuniketa as you continually be in him. And then uthi, in him we move. Kwakungathi Jesu makafika empilweni yakho, makafika empilweni yemzalwane, makafika in the life of a young person, ukhandza tintfo ti-stagnant, ukhandza tintfo which are potential energies in the life of that young person. Uma kafika usaqhubeka pursuing him, ukuniketa the movement. The movement ukuthi those things, they turn into kinetic energy. In him we move. Uma sifundza in the book of Psalm chapter 84, uthi lo mbhali lapho uthi, one day in your courts is better than a thousand elsewhere. Kulokunye, as you continually pursue Christ, it will seem at sometimes ukuthi uyabambeleleka kulokunye. In fact, pursuing him kuba netinto which are put there for you to sacrifice in order to pursue him. Now live leseliphambatise ngako kuloku, kuba kungathi uma usamfuna, ufuna buso bakhe and pursuing his likeness ezasakwakha, kungathi uyasala kuletintfo letinye, kanti that is not the case. What God does, uma asomhlabelelisi, a day in your courts is better than a thousand days elsewhere. Do you know where the thousand days elsewhere? Kuzabalaza on your own. But what God does is you continually pursue him. Angithi sithi in him we live, we move. What he does, he gives you the rightful strength to action at that time. Kumbula uma umprofeti Elijah sentsabeni atshela inceku yakhe ukuthi, lithi livi, wathandaza atshela inceku yakhe ukuthi akahlole ngabe kude yini lokukhona. So liyahlola, solokude lokukhona, so liyahlola, solokude lokukhona. Lithi livi, after seven times wamtshela futhi, wabona on the seventh, wabuya nereport ukuthi ngiyalibona lifu lingake sandla, kodwa liyeda. Lithi livi, right in that instance watshela inceku yakhe ukuthi akatshele Ahabi ukuthi akahambe. I want you to see the resemblance lakayenta lapho. Lithi livi, watshela lenceke, wachubeka waguqa, abati ukuthi imvula iyeda. See, he continually stayed in the presence of God, but watshela mhlawumbe vele labangawati inzuzo yalobukhona baNkulunkulu ukuthi, hey maja, iyeta imvula, run ahead because you will not survive. The Bible says athamvumela hambe netinkhalishi takhe, wasala waguqa uNkulunkulu. Lithi livi. Wathi asuka lapho, wasuka emankayi, wadeca tinkalishi ta Ahab lahambe kadzeni. That is what the present does. That is what the presence does. Ngakho sitha silwa kakhulu kangaka for things like fellowship, because uyati ukuthi the presence is an armor in the ebantwaneni baNkulunkulu. That is why you cannot survive without the presence as a child of God. You need the presence of God. He makes you to move. Uma lithi livi, they that wait upon the Lord shall renew their strength. Lo munye anga interpreta lo wait ukuthi nangu wait njengoba sihleli ukuthi simile. I think it's for kuchazela umuntu lo shalo ukuthi hayi vele we are waiting, but angikuboni lokuhlala ukuthi ngilehlobo lekuhlala lesihleli njengalo lokuhlala lokhu, but usuku umuva in the realms of the spirit and praying and connecting with God personally nobabili, you are in movement already. That is why in every season and every time umqoka we have to pursue the presence of God. Bese uthi le legcina, and in him we have our being. Sifumana kubungithi bethu, sithola kungathi uthi sithola lempilo yethu lapha kuye. What does he do in giving us our being? Usiniketa a personality, hey, umhlaba langayadi. In having your being in Christ, kakhulu kakhulu you partake into being his witness. In fact, our lives as the children of God, the moment you are a child of God, you are already a witness, directly or indirectly. Angithi uthi Jesu makabuya sekavukile, sekativetile, uthi, "Go ye therefore." Kulo "go ye therefore" usho ukuthi that is your duty, that is your mandate, that is your whole life. You are a witness. And then one of the things that imangalisako, uma abatshela ukuthi nibohlala eJerusalem, ningasuki ningakemukeliswe emandla, one of the things lengitinaka koletenteka lapho, lithi lelivi kwehla, lithi lesingisi, tongues as though cloven as of fire, ezofaya kwehlela lakibo. Asike asikuva lokunye ukuthi bathi mabakhuluma kwaphuma lo mlilo, but it's like they also received fire themselves. Lo mlilo wawehlisela uNkulunkulu ukuthi aqothula aqedze bona so that baphele bona, kutophila yena la kubo, because what happened thereafter, it was like bebathi impungushe letokhelwa. In him we have our being. Nakwentako Jesu ukuniketa a new a life which will represent him no matter what. Bese lithi live, he died for all, that those who live may no longer live for themselves, but live for him who died for them. Lempilo. Kumele ipheleliswe lapha kuKristu. Lempilo kumele uma siyidrawa critically so kakhulu now in these last days, kumele sithi masireflecta this very life, sithi masihlola the foundation, kukhanzakale Kristu in that life, in any achievement, in any place that we may be based in. Kumele kube na Kristu deep, deep. In him we have our being. Uyasakha ukuthi sibe ma witnesses akhe Jesu. This is the grace. This is the grace which he has bestowed upon us. We are not just normal people. Listen, Levi, as we come unto him as a living stone, nathi siyentiwa sibe matshe laphilako. He builds us, asakhe. He makes us, usenta sibe yindlu yakomoya, usenta sibe ngiloku lafuna kuku-achieve nasemhlabeni wonke jikelele. He makes us. In such days, kwangathi uNkulunkulu is challenging us njengebantwana bakhe. He is challenging us, hey, kuthi back to him more, man, back to him, back to Christ, back to the basis of who we are. Size sibe la, our lives, they have to reflect back to him. We'll rise up and we'll pray, bazalwane. As we pray, may we just pray. May we pray for the zeal. May we pray for the zeal of God in our lives. May we pray for the zeal of God ekuhambeni kwethu naye. May God restore this zeal. May God impart this zeal. Le zeal lena leyafikela bahleli lapha in that upper room, solo baqhubeka bathandaza, but ngathi bekusolo kushoda yona vele as the final touch, because bemukeliswa uMoya oNgcwele, and what happened after that is history. What is gonna keep us as the people of God these last days is the zeal lefananiswa na Jeremiah lo wathi, "Ngekwami ngiyafisa kuthula, but lento njengemlilo emathanjeni ami. I cannot be silent." He is faithful to give you that zeal. He is faithful. It is that zeal lekuvuseka kwebusuku, uva ukuthi kumele ulale, but ikuvuse emakhadeni ukuthi is that zeal. Hayi ukuthi I come with prayer requests. I just want you, O Christ. I want you, O God. May we rise up, bazalwane. Bow down and worship him. Bow down and worship him. Worship him. Oh, worship him. Oh, worship him. Jesus, the King of Kings. Jesus, the King Oh, of Kings. Jesus, Jesus. Jesus, the King Oh, of Kings. Oh. Worship him. Oh, worship him. Jesus the King of Kings. Jesus. Jesus the King Oh, of Kings. Jesus, Jesus. Jesus the King Oh, of Kings. oh, Worship him. Oh, worship him. Oh, Oh, worship him. Jesus the King. Jesus the King. Jesus the King of Kings. Jesus the King. Jesus the King. Jesus the King of Kings. Worship him. Worship him. Worship him. Oh, worship him. Jesus the King of Kings. Jesus the King. Jesus the King of Kings. You are the King of Kings. Jesus. Jesus the King. You are the King of Zion. Worship him. Worship him. Worship him. Oh, worship him. Hallelujah. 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 In the name of Jesus. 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 Siphambi kwakho uNkulunkulu. Siphambi kwakho. Siphambi kwakho. Siphambi kwakho. In the name of Jesus Christ. We are praying, oh God. We are praying. Your zeal, oh God. Umlilo wakho. Sokhele ngawo. Umlilo wakho. Sokhele ngawo. This fire which will make us not to be silent. Siyala to be silent. In the name of Jesus Christ. Sente nkulunkulu. Sente nkulunkulu. We are before you, King of glory. We are before you, consuming fire. Consume anything in us which is not of you, O God. Consume everything in us. Lokungasiko kwakho. Asifuni kudayela. Asifuni nokukhohlwa. Ngawe. Sisite moyo ngcwele. We don't want to forget. Oh, hallelujah, hallelujah. May your grace not be in vain in our lives. Sokhele, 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 nanjengelibandla, sokhele. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Sithandazela i-fellowship. Hallelujah. Oh God. Oh God. Akekho lo njengawe. We worship you. We thank you. Jesus. From one level of glory to another. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Elevate us, O God. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. We give all the praises, O God. And we worship you. Jesus, the King of Kings. Jesus, Jesus, the King of Kings. Worship, Worship Him. Oh, Oh, worship Him. Jesus, the King of Kings. Jesus, the King The King of Kings. Jesus, the King of Kings. Jesus, the King of Kings. Worship Him. Worship Him. Oh, Oh, worship Him. Can I read our offering for tonight? Tithes 520, free will 50 emalangeni, youth meeting.